Y reswm pam dwi wedi enwebu Poppy Evans yw mae wedi dangos ymroddiad enfawr tuag at y lefel 1 ar draws y 2 flynedd diwetha. Mae'n aeddfed tu hwnt, mae'n dangos sgiliau gwych o ran ei ynedau hi. Mae bob tro ar amser a mae hefyd yn dangos ymroddiad tu allan i'r ysgol. Y peth fi wedi mwynhau fwyaf o'r cwrs yw datblygu sgiliau newydd a dysgu pethau o fi ddim yn gwybod o'r blaen. Pethau amdano awtistiaeth a pethau fi'n teimlo fel fi'n cael llawer mwy gwybodaeth nawr na beth o fi'n cael cyn dechrau'r cwrs. A mae hwnna hefyd wedi codi hyder fi pryd fi'n siarad gyda plentyn. Mae Poppy yn person sydd yn aeddfed. Dwi yn anghofio weithiau bod hi dal yn 16 oed. Mae'n meddwl o camol pobl eraill a mae wedi dangos sgiliau anhygoel wrth gweithio gyda plant a mae fe'n dangos i oedran ni bod hi llawer mwy aeddfed. Byth yw i oedran hi, rili. Agwedd fy ngwaith wedi datblygu dros y flwyddyn yw sgiliau cyfarthrebu a hefyd fy hyder. Yn blwyddyn 9 fi ddim yn very hyderus llawer. Fi'n cael brawd a chwaer ifancaf na fi. A fi'n teimlo fel fi nawr yn gwybod llawer mwy amdano ein datblygiad nhw. Fi gallu helpu nhw wedyn a deall beth maen nhw'n mynd trwyddo. Mae'n dangos balchder hyfryd yn ei waith. Bob tro yn dangos taclusrwydd. Mae'n ymateb i adborth adeiladol yn dda a mae wastad yn dangos balchder mwyn gallu gwella ei ymarfer yn y dyfodol. Dros y 2 blynedd diwethaf, os ni angen help, mae Miss wastad yna i dod draw i helpu ni. Rydw i'n teimlo fel fi gallu mynd i siarad gyda Miss amdano unrhyw beth. A fi'n credu mae hwnna rili di helpu fi llawer. Llongyfarchiadau enfawr i ti Poppy am ennill y cystadleuaeth yma. Mae'n peiddiannol tu hwnt a dwi'n hapus iawn i ti a dwi'n brwd iawn a da iawn ti.